ขอหนึ่งชุด โอเค ครับผม โอเค มา Miqyaer yawmuiq. Yawqjawr navluf. Ghaqjawr lof-aer lawq, zaq pyeuf mae, yawmuiq jeq zaq pyeuf mae lawq. Hawr nae, penalty star pyeuf mae. Ghaqjawr nae laf-aer jawrjir nar hawdov-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf khoertav bae taef-aer lawq, yawzeu bawr lafkhoer dawqcawq buq mar taef-aer lawq. Iqnan nar kawvni le-aer lawq, maqaer nan lafkhoer bae, jawrnan dzeur ngaq nan lafkhoer, jawrlawr jawrlawr dzeur aqyuif aqnyir dawq kawvni ngaq nae dawq sar taf nya bae taef-aer lawq, jawrnan dzeur yawqdzeur nar lawq. Jawrnan dzeur ngaq nan lafkhoer bae taef-aer lawq. Iqnan nar kawvni-aer lawr, heugar lar nae ghaq biflar ghaq kawvni aqma nae shir pyeuf bae taef-aer lawq. Teumirnae iqnan bae-eu kawvni-anr guiqlanq yawnyir laer tiq ghov shar nae maqtanq bae nae bi lar-euq par-eu-aer lawq. Uqsaq nae nya taef bi-awr nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma, guiqlanq durdui mir-a. Iqnan ngaq ha yawmyar sar yawjeq navluf khoertav kawvni Miqyaer-eu dawrjawr nae cawba naeqlaf-euq guiqlanq huiqma. Zaqdeuq-eu ghae-ir gar maqaer, yaerbof jeq zaqdeuq nawq yaerdawq yaerbof-anr bae yaerbof coer gar maqaer, hawr nae ngaq ha jawrgar jir yawqha navluf bae, gar yawmyar sar yawjeq navluf khoertav kawvni Miqyaer-anr haeq dawrjawr nae cawba naeqlaf-euq guiqlanq huiq mir-a. Iqnan kawvni muiq-eu arnan aryamq-eu lafkhoer nawr laeqhmq naeqlaf kawvni guiqlanq huiq mir-a. Yasheuq ghae-eu yawqha navluf khoertav maqaer, aqgar dawq aqdawq-eu dawqdzawr nae ngaq khoertav ghaqza biflar aqma nae tser yawq khoertav bae maqaer, jawrduq-eu tsawrhaq khoer bae, nawq-eu tav kaer nawq-anr car jaceuq-anr nawq-anr luf jawr-anr nawq car jaceuq-eu durni, iqnan jawrduq-eu tsawrhaq khoer kawvni nawq-eu tav kaer deuq jaceuq-eu lof-aer, yawqha navluf khoertav nuima kar keuv-awr lafbaq bawr kar keuv yawqha navluf khoertav kawvni nawq-anr bae, aqdir aqmar nawq-anr bae uqduq tanq tiqbi pyeuf lawq-aer aqdanq bae lof-aer, ghanrcae-aer saqsaq nae keuvni Miqyaer nawq lafkhoer anaeq ma. Dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur Kali nawq shar ma. Aqmeq. Maqtiq maqsaqnav deuq bae lafkhoer taef-aer anaeq ma lawq. Tiqghaq laf taef-awq. Miqyaer sar nae jaceuq yawqnan nan nar taq laer saef-a lawq, teumirnae aqduimaf tiqkawv lof Miqyaer sar nae jaceuq. Aqjeq mirnae aernar, aqdui guirdeuv-eu-aq, shiq hawr-eu sanqjir-anr dovluf-eu, aqdui heudeuq-anr dovluf-eu ma, sanr deuq, aryamq deuq, mirtsaq yawzar-euq khoertav baq jav deuq hawr-eu, uqmov-anr jav uqmov-anr jawr-eu yawcawv-euq saflar deuq-anr dovluf-eu ma. aqcawq myanr nga, aqnavni muiq aqcawq myanr nga, Yeqsur Kali aqcawq myanr nga-eu Sanqpaq, aqnavni muiq aqcawq myanr nga, tiqjeq maqtser taef nya, aqnavni muiq aqcawq myanr nga, Sanqpaq Yeqsur aqcawq myanr, iqbax ghaqler-awr nae, lmqbymr ghaqler-awr nae, Yeqsur kamq shir-awr ghofdaef lar mae. Pyeuflar-eu jeq mawr nae, mqtav zaqguq-awr nae, Miqyaer yawkhav jaceuq-eu mae. Ghaqkhaer ghaq nawr mae, ghaqler ghaq nawr mae, le-eu maqbaw ni uvlanr luf-eu mae. Uvlanr jeq nawr mae, danqsaer khawf nawr mae, baoq huiq-eu dawqmuiq tsawrmyanr pyeuf mae. Aqnavni huiq-eu tsawrmyanr nga, aqnavni huiq-eu tsawrmyanr nga, Yeqsur Kali-eu tsawrmyanr ngaq-euq Sanqpaq, aqnavni huiq-eu tsawrmyanr nga, tiqjeq maqtser taef nya, aqnavni huiq-eu tsawrmyanr nga, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr, iqbax ghaqler-awr nae, lmqbymr ghaqler-awr nae, Yeqsur kamq shir-awr ghofdaef lar mae. Pyeuflar jeq mawr nae, mqtav zaqguq-awr nae, Miqyaer yawkhav jaceuq-eu mae. Aqnavni huiq-eu tsawrmyanr nga, aqnavni huiq-eu tsawrmyanr nga, Yeqsur Kali-eu tsawrmyanr ngaq-euq Sanqpaq, aqnavni huiq-eu tsawrmyanr nga, tiqjeq maqtser taef nya, aqnavni huiq-eu tsawrmyanr nga, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr, aqnavni huiq-eu tsawrmyanr nga, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr. Daqyan guiqlanq huiqma, dawqmawq nawr ngamaf naeqlaf-awr nae, guiqlanq Miqyaer pyeuf-eu, ngamaf Miqyaer pyeuf naeqlaf mirnae, daqyan-awr hae, ngamaf yaerbof jawrya maqaer, narsiq saq-a, daqyan-awr hae, sanqbof jawrya deuq maqaer, daqlawr Kista deuq maqaer, daqyan-awr nawq laqlaq khoer anaeq ma. Yawqghaq navluf yawmuiq jawrshar dovni gharduq maqaer, daqyan-awr nawr ngamaf jawrnae sheuqghae naeqlaf. Yawqjeq navluf ngamaf aqyawf aqyawf daefzir nawq laqlaq khoer anaeq ma laer Sanqpaq Yeqsur Kali shawr-anr guiqlanq shar ma. Miqyaer-anr lavshawr luf, yawqjeq baw-awr nae siq-eu siqmanr-eu ma. Heugar dawq nuima lavshawr luf, heudeuq taq-awr nae siqbeq siqkhoer-eu ma. Nawr ghaq garma panmaeq gar dzer ghawr ghaq sar jav jir-awr nae, yawshaef nae yawzaq-awr taq Miqyaer mae, yawqjeq nar pyeuf ghaq. Nawr ghaq garma panmaeq gar dzer ghawr ghaq sar jav jir-awr nae, yawshaef nae yawzaq-awr taq Miqyaer mae, yawqjeq nar pyeuf ghaq, yawqjeq nar pyeuf ghaq, yawqjeq nar pyeuf ghaq, pyeufnya-eu Miqyaer, yawqjeq nar pyeuf ghaq, yawqjeq nar pyeuf ghaq, yawqjeq nar pyeuf ghaq, pyeufnya-eu Miqyaer, yawqjeq nar pyeuf ghaq. Maqmawr lar lawrkhawf nawr gar mrluf-eu mae, maqsiq lar lawrkhawf nawr gar mrluf-eu mae. Nawmaf navnaeq maqnavnaeq-eu mae, nawmaf navnaeq maqnavnaeq-eu mae. Maqmawr lar lawrkhawf nawr gar mrluf-eu mae, maqsiq lar lawrkhawf nawr gar mrluf-eu mae. Nawmaf navnaeq maqnavnaeq-eu mae, nawmaf navnaeq maqnavnaeq-eu mae. Maqmawr lar lawrkhawf nawr gar mrluf-eu mae, maqsiq lar lawrkhawf nawr gar mrluf-eu mae. Nawmaf navnaeq maqnavnaeq-eu mae, nawmaf navnaeq maqnavnaeq-eu mae. Maqmawr lar lawrkhawf nawr gar mrluf-eu mae, maqsiq lar lawrkhawf nawr gar mrluf-eu mae. Nawmaf navnaeq maqnavnaeq-eu mae, nawmaf navnaeq maqnavnaeq-eu mae. Garma panmaeq gar dzer ghawr ghaq, yawshaef nae yawzaq-awr taq Miqyaer mae, yawqjeq nar pyeuf ghaq. Nawr ghaq garma panmaeq gar dzer ghawr ghaq sar jav jir-awr nae, yawshaef nae yawzaq-awr taq, yawqjeq nar pyeuf ghaq, yawqjeq nar pyeuf ghaq, yawqjeq nar pyeuf ghaq, pyeufnya-eu Miqyaer, yawqjeq nar pyeuf ghaq, yawqjeq nar pyeuf ghaq, pyeufnya-eu Miqyaer, yawqjeq nar pyeuf ghaq. Miqyaer tsawrmyanr lafkhoer taef nae jaceuq ma. Nymrcif khawfni lawr, sarkir kaq-eu yawqpuq yawqmir lof-aer sarkir kaq-eu nyiq ghaq jawr nga lawr. Ardanqbae ghaq nar-eu nyiq aqnyir aqlar ya hawr nae, nyiq ghaq tiq ghaq nar-eu nyiq gar aqnyir aqlar ya kaq nmr nga lawr. Aqnmr ca-ir lawr laeqhmq taq laer lawr. Ardanqbae ghaq ghae aryamq bifnaeq ma. Sanqbof jawr yaq pyeuf mae lawr, gar jawr nae cawq nawq-eu sanqbof jawr. สวัสดีค่ะ หนูชื่ออารยา วันนี้หนูจะมาขอบคุณพระเจ้า ที่พระเจ้าทรงมอบสติปัญญาในการสอบให้กับหนูค่ะ ก่อนที่หนูจะเข้าสอบ หนูก็กังวลกระวายค่ะ และหนูก็คิดว่าตัวเองจะทำไม่ได้ค่ะ แต่พอหนูเข้าห้องสอบ หนูก็ทำได้ และหนูก็ไม่ได้กังวลกระวายค่ะ หนูก็อยากขอบคุณพระเจ้า ที่พระเจ้าทรงมอบสติปัญญาในการสอบให้กับหนู แล้วก็ทำให้หนูไม่กังวลกระวายค่ะ หนูก็อยากขอบคุณพระเจ้าค่ะ ขอบคุณค่ะ Nyiq tiq-anr bae ya bifnaeq ma lawr, nyiq tiq nar nyiq nmr cae lardar. Gar aqnmr cae aqyawf sarkir kaq nmr ngae yaerbof jawr-aq deuq dawqcar daqlar gharduq laeqhmq taq de lawr. สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเป็นพยานเรื่อง ช่วงปิดเทอมครับ ช่วงปิดเทอมผมก็ได้กลับบ้านไปใช้เวลากับครอบครัว ผมได้ไปช่วยพ่อแม่ทำงาน และได้ไปเล่นน้ำ ได้ทำอะไรหลายอย่าง ผมก็อยากขอบคุณพระเจ้า ที่ให้ผมนั้น ได้ไปใช้เวลากับครอบครัวครับ ขอบคุณครับ Nymrpov nar yaerbof jawr-aq deuq dawqcar daq-anr mya, yaerbof jawr deuq-anr ya bifnaeq ma de lawr. Yawqghaq navluf dawqcawq puq ma. Iqnan ngamaf yaerbof dzaw yaq deuq dawqcar tiqpov daqlar ma. Dawqcar jawrgar nar Yeqsur ngamaf jur-eu laer mae. Lawqma de-aer lawq. Nymrcif nar aqduimaf-anr baenae saflar paw, sorry, sorry, arlaeq aqyawfmaf sarpyaeq ma de-aer lawq gar, yaerbof gui hawjir baenae aryaq bifnaeq ma de-aer lawq. Dawqshawq puq ma, iqnan hawr daef laer ga Jarlif tiqdeuv guiqlar ma. Erpersu deuvma 5 deuv-aq 21. Miqyaer yawzeu baw lafkhoer tiqghaq lafov tiqghaq yawmuiq-eu jawr-awq. Erpersu deuvma 5 deuv-aq 21. Erpersu deuvma 5 deuv-aq 21. Miqyaer yawzeu baw lafkhoer tiqghaq lafov tiqghaq yawmuiq-eu jawr-awq. Erpersu deuvma 5 deuv-aq 21. Guiqlanq ma de arlawr. Nar nymr pov nar gar guiqlanq dawq narhaq gar yanr ma de arlawr. Aqduimaf bae saflar paw ghoe-awr nae ghaq bifnaeq lar-euq aqma navsir bae nae aryamq bifnaeq ma de arlawr. Lafkhawf taef-aer nae hageuf naeq kar-eu. โอเค ทุกครั้ง ทุกปี เมื่อเป็นเปิดเทอม เรามีหนึ่งวันที่เราเดินบริเวณของเรา เราเดินบริเวณของเรา แล้วก็อธิษฐาน แล้วก็ไปที่ห้องนอนของเรา แล้วก็อธิษฐาน Yawkov navluf aerghaq arlawq sanqbof pandanq bae-eu laer ghae ngae, aqduimaf-euq yaerdawq khawqnymr arlawq aryamq tiqnan taqdov-awr nae, jawqjawq-aer cancan-aer-euq guiqlanq shar-awr nae nar, arsaq saq-ir ngae nar, yawqha-euq kuvlanr yawqha yufduq bae nae le-awr nae guiqlanq shar ler ma arlawq. แล้วก็วันอาทิตย์นี้ ลวี ทุกคนจะมาพบด้วยกัน แล้วก็เราจะแบ่งกลุ่ม แล้วก็จะออกไป แล้วก็เดินบริเวณนี้ แล้วก็อธิษฐานเพื่อดินของเรา Heujawr jawrnan ngae nan aerlawq, aqjeq Lavwi jawr-eu aryamq bae nae, aqduimaf Lavwi maqjawr ni uiqle-awr nae tiqkawv lof uiqle-awr nae aerlawq, aqbur tiqpav hawr nae, aqbur tiqmur deuq hawr nae aqli tiqmur deuq laer jawqjawq-aer, mirtsaq paercanr heu canr bae nae aqdui ha yaerdawq khawqnymr bae nae jawqjawq-aer can-aer guiqlanq shar ma aerlawq, heujawr lafkhoer. แล้วก็เมื่อเราเดินเสร็จ ทุกคนจะไปที่ห้องนอนตัวเอง แล้วก็พบกับพี่เลี้ยงที่โน่น แล้วก็เราจะอธิษฐานเพื่อห้อง เพื่อจะล้างห้องกับพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ แล้วก็ให้สันติสุขมาอยู่ที่ห้องของคุณ Jawqjawq-aer can-awr nae guiqlanq shar ghaq-euq taf nar aerlawq, arsaq saq-ir canr aqgeu gar nga laer aernar, hawgawr yawqha yufduq yawqha le-anr nae aerlawq, yawqha-anr haw-eu hawr-eu yawqha, yawqha-anr haw-eu kuvlanr yawqha naeq-aer joer-awr nae, arsaq saq-euq nar gawr guiqlanq shar ler ma aerlawq, aqgeu jeq gharduq shar nga aernar, yawhaiq-eu baoq maqngeur nar, naeq-euq baoq aqdui ha lafkhoer uvlanr maqngeur nar, anrlar taq-awr nae jawrluf-eu maqmuiq-eu baoq khoer taedov ni gharduq. โอเค ไม่อยากใช้เวลานิดหน่อย คืนนี้อธิบาย เราสู้กับศัตรูของเรา แล้วก็ชนะยังไง Aqma aqyawf arcuiv saqyanq naf mir-a jeq aerlawq, aqjox janr nae aqdui ha bae nae maqmuiq-eu yawsanr heu-anr bae nae baeqler nyani taedzae nyani gharduq aqjox ja shaw naeq paq nga laer khawf ni arcuiv khanqlanr mir-a jeq aqdui ha yawqghaq navluf gharduq aerlawq. โอเค อ่านหัวข้อให้ไหม Haeqgar tiqkawv lof-aer gui ma de. ด้วยกันหรือว่าหนูอ่านคะ อ่านด้วยกัน Tiqkawv lof gui ma aerlawq, tiq nyiq smr. เรามีสิทธิอำนาจที่จะเอาชนะศัตรูของเรา แปลภาษาค่ะ Aqjox-aer nga aqjeq laer aermawf nga laer nar, aqdui ha baoq jav jeq aqjeq baoq aernar, naeq-euq saqdaq maqngeur nar maqmuiq-eu yawsanr deuq bae nae ghaqler-eu baoq, Miqyaer nae oe-euq baoq khoer aqdui ha jav jeq. โอเค ตอนนี้เราจะอ่านเอเฟซัสบทที่ 6 ข้อ 12 เมื่อกี้นี้เมื่อนมัสการอ่านภาษาอาข่า ตอนนี้เราจะอ่านภาษาไทย Aqnymr taq-aer pawnae Erpersu deuvma 6 deuvyaq 12 lafkhoer tiqkawv lof gui ma aerlawq. เราจะมาอ่านภาษาไทย เอเฟซัสบทที่ 6 ข้อ 12 ด้วยกันนะคะ tiq nyiq smr. เพราะเราไม่ได้ต่อสู้กับเนื้อหนังและเลือด แต่ต่อสู้กับพวกผู้ครอง พวกสติเทพ พวกผู้ครองพลังแห่งสากลโลก ในความมืดปัจจุบันนี้ ต่อสู้กับเหล่าวิญญาณชั่วในสถานฟ้าอากาศ โอเค อาจารย์เปาโลเขียนนี้กำลังหนุนใจคริสตจักรที่เอเฟซัส หลายครั้งเราสู้กับคนที่อยู่ข้างหน้าเรามากกว่า แต่ศัตรูของเราอยู่ในวิญญาณ ศัตรูของเราอยู่ที่เรามองไม่เห็น Saqlaq Pawrluv Erpersu yawhuiq 6 deuvma 12 heu, deuvma 6 deuvyaq 12 lafkhoer bof heu, Erpersu jawr-eu Kalizaq armur deuq-anr bofnaeq-euq mae aer lawq. Aqjeq laer aer nga laer nar, aqdui ha iqnan yawdaef daef-eu heu mawrlar-eu shiqshaq jir paw mawrlar-eu deuq naeq-aer yadeuv maqngeur-a, guirdeuv deuv-eu khoer laer lawq. Maqmawrlar-eu aqdui ha-euq jawqlawq jawrlawr jawrluf-eu, maqmawrlar-eu aqdui ha-euq khoerdeuq naeq-aer yadeuv-a laer, yadeuv bae-a laer aerkeuv taq-euq mae aer lawq. มารซาตานเป็นศัตรูของเรา คืนนี้แม่อยากใช้เวลานิดหน่อยอธิบายมารซาตานเป็นใคร มารซาตานมาจากไหน Aqnymr cif aqma aryamq arciv ymq-anr nae aqja keuv mawf nya jer lawq. Saqdaq aer teu, saqdaq teu aqsur ghaq aqgar nae oe-aq laer aqdui ha ghovshaw nyani gharduq arciv ja shaw naeq mawf nya jer lawq. อ่านนี้ อ่านหนึ่งสองก่อน Heugar aqdui ha tiqkawv lof geular ma lawq. Taiq sanqbof lafkhoer หัวข้อ hawr nae tiq nyiq jer de, tiq nyiq smr. ซาตานคือสิ่งมีชีวิตที่ถูกสร้างขึ้น หนึ่ง ซาตานเคยเป็นทูตสวรรค์แห่งแสงสว่าง สอง ซาตานไม่ได้เท่าเทียมกับพระเจ้า โอเค แปล Heugar heu aqjeq nga laer, uqdzan hmq nar lawq, saqdaq aqsur ghaq laer aermawf nga lawq. Nar gar oekaq nar saqdaq daef-eu hawrjeq daefzir anr-a jeq de, daef-eu jeq anr-a jeq de, เป็นสิ่งที่มีชีวิต nar daef-eu jeq anr nae, Miqyaer nae bae-euq tiqjeq pyeuf mae aer lawq. Nar heugar naqba tiq nar saqdaq nar aqgeu jeq pyeuf haw ngaq aer nar, saqdaq nar mqtav ghaqkhaer pyeuf haw-aq de, yawmuiq-eu mqtav ghaqkhaer lawr. Nar yawshaef bya-eu mqtav ghaqkhaer pyeuf haw-aq de. Nyiq jeq nyiq kawv tiqkawv nar saqdaq nar mqtav ghaqkhaer pyeuf nga lar, yawshaef-eu mqtav ghaqkhaer pyeuf nga lar, Miqyaer naeq-aer dini, Miqyaer aqyawf naeq-aer bi di lar-eu gharduq bae-euq maqnga lawq. Miqyaer-euq lafov jawr-eu mae aer lawq. โอเค อ่านสามกับสี่ แล้วก็แปลด้วย Smr hawr nae oeq guiqlar ma le, tiq nyiq smr. มันถูกสร้างขึ้นโดยพระเจ้าและมีฤทธิ์เดชที่จำกัด พระเจ้าราชาแต่เพียงผู้เดียวที่มีฤทธานุภาพสูงสุด Smr kawv tiqkawv aqjeq laer aermawf nga aernar, Miqyaer-euq baoq nae bae-euq lof-aer, aerkhawf ni baoq khoer anr nga laer-aq, Miqyaer lof-aer maqanr-a, Miqyaer navni maqanr-a laer yawdui baw-a laer aermawf nga aer lawq. Nar oeq jeq tiqjeq nar, Miqyaer-aq huiqdui manrdui dui-awr nae baoq anr duidui-eu huiqdzaeq dzaeq-eu tiqghaq taef-eu khoer Miqyaer mae laer aermawf nya aer lawq. โอเค ที่ต้องเข้าใจ พระเจ้าสร้างมารซาตาน ก่อนมารซาตานเป็นทูตสวรรค์ เป็นทูตสวรรค์อยู่ที่สวรรค์ แล้วก็เป็นคนที่ดูแลทูตสวรรค์ที่นมัสการพระเจ้า Saqdaq teu aqsur ghaq laer aqgar nae oe-aq nar, saqdaq teu nar Miqyaer nae bae-euq mae aer lawq. Aerkhawf ni saqdaq laer maqpyeuf-ir minav nae, Miqyaer nae bae ngae mqtav ghaqkhaer bae-aq, mqtav ghaqkhaer lof-aer bae-euq mae aer lawq. Aerkhawf ni mqtav ghaqkhaer Miqyaer nae bae-euq gar nae, aqyuif ghaq bigeuf ngaq aer lawq. Aqyuif aqjeq aqgeu pawdzer-euq dzaq-anr aqyuif nga laer aernar, Miqyaer-anr car jaceuq-eu paw-eu aqyuif geuf-eu nae, bi hawpir bi hawpyav-euq mae aer lawq. หลายคนคิดผิด เขาคิดว่าพระเจ้ากับมารซาตานเท่ากัน ไม่ใช่ พระเจ้าไม่มีใครสร้างพระเจ้าของเรา พระเจ้าอยู่ตลอดเวลา พระเจ้าของเราสร้างมารซาตาน แล้วก็อำนาจของพระเจ้ายิ่งใหญ่กว่าอำนาจของมารซาตาน Yawmyav ghaq ghovshaw laeq-a jeq aer lawq. Aqjeq laer ghovshaw laeq nga laer nar, naef saqdaq teu Miqyaer lof-aer dini, baoq anr nae Miqyaer lof-aer dini jawrluf-a laer ghovshaw laeq-a jeq. Aerkhawf ni, aqma aqnymr cif aermawf nar, naef saqdaq-euq baoq maqaer, naef saqdaq-euq artiv maqaer, aryamq maqaer, Miqyaer dini maqngeur-a de. Aer lawq, naef saqdaq teu nar Miqyaer nae bae-aq de, mqtav khaer teu Miqyaer nae bae-aq. Nar teumirnae Miqyaer bae nae tiqghaq maqbae-aq. Aqjeq mirnae nar Miqyaer bae-eu ghaq pyeuf mirnae, nar teumirnae tiqghaq-iq, mqtav khaer tiqghaq-iq maqngeur nar, tsawrhaq tiqghaq-iq Miqyaer dini maqjawr lar nya aer lawq. โอเค ทุกคนกำลังมองดูภาพนี้ ภาพแปลกนิดหน่อยเนาะ โอเค จริงๆ มารซาตานก่อนชื่อลูซิเฟอร์เป็นทูตสวรรค์ เป็นสวยงามมาก แล้วก็ แต่มีบางสิ่งเกิดขึ้นในใจของมารซาตาน อิจฉาพระเจ้า ทุกคนนมัสการพระเจ้า แล้วก็มันอยากให้นมัสการมัน แล้วก็มีอิจฉา ภูมิใจสำหรับตัวเองเข้าไปในใจ แล้วก็เปลี่ยนเป็นมารซาตาน Aqdui ha arbar heubar hawngae arcuiv tov-euq maqduq marduq ghae mya lawr aer lawq. Aqgeu jeq nga aernar, heu panpan nar-aq, pyurdeuq ni aqdanr tsof-awr nae mqtav khaer yawmuiq pyeuf nga lawr. Aer-awq heu panpan nar naef saqdaq maqmuiq-eu aqdanr yawnav aer lawq. Aqjeq mirnae nga aernar, ardanq bae ngae Miqyaer bae ngae, mqtav ghaqkhaer shawrjaev ni ghae-eu, mqtav ghaqkhaer bae-awr nae Miqyaer bi jaceuq ni gharduq bae ngae tiqjawr aer lawq. Aqyawf khawfni Miqyaer car, aqyawf geuf-awr nae Miqyaer car-awr jaceuq ngae tiqjawr, or, aqyawf tiqnan noeqlar ngae aqjeq laer noeq nga aernar, aqjeq mirnae Miqyaer taer car ya jaceuq-a le teu yawqghaq navluf mqtav ghaqkhaer maeq-aer tsawrhaq yawqghaq navluf aqjeq mirnae Miqyaer taer car car jaceuq. Aqyawf-anr khawfni, aqyawf khawfni muiqma-iq, aqyawf khawfni jaceuq paq-aer geur ma-iq laer noeqlar ngae tiqjawr, nuinoeq khoer par-ir-awr nae, saevdzeuf dawqtawvluf par-ir-awr nae, hawjeq maqmuiq-eu nuinoeq maqmuiq-eu nuima anrlar-awr nae, huiqmawf mawrmawf-eu nuima anrlar-euq baqdanae, aqyawf maqmuiq-eu Lucifer laer aer-eu ghaq nar, Miqyaer nae bae-euq bae-euq mqtav ghaqkhaer yawmuiq-a de. Aerkhawfni, aqyawf tiqnan maqmuiq-eu mqtav ghaqkhaer pyeuf-ir ngae naef saqdaq laer pyeuf-ir mae aer lawq. โอเค สุดท้าย เพราะว่ามารซาตานเริ่มประทับใจกับตัวเอง แล้วก็อิจฉาพระเจ้า ความบาปเข้ามาในใจของมารซาตาน แต่เขาไม่พอใจด้วย เขาเริ่มบ่นให้ทูตสวรรค์หลายคนเริ่มนมัสการมารซาตาน Naef saqdaq tiqnan aqyawf huiqmawf mawrmawf-awr nae aqyawf Miqyaer baenae myavnav nav ngae tiqjawr aer lawq. Aqyawf saevdzeuf dawqtawv parlar-awr nae maqmuiq-eu mqtav ghaqkhaer pyeuf-ir-euq mirnae, maqmuiq-eu naef saqdaq pyeuf-ir-euq mirnae, aqyawf-anr bae bi jaceuq-eu mirnae, aqyawf-anr bae bi jaceuq-eu nuima anrlar-euq mirnae, aqyawf tiqnan keuvlar ngae arbuf-awr jeq laer tor-eu Miqyaer car jaceuq-eu Miqyaer aqjeq mirnae car ya jaceuq-a deu, ngar khawfni bi jaceuq-eu geur ma, ngaq-anr khawfni jaceuq lar laer tor tor-aer, aqyawf-anr taef maqngeur-a lawq. Mqtav ghaqkhaer yawqghaq yawq-anr khawfni ngaeq-ir ngaeq-ir mirjur jur jur-euq aqyawf gharduq sheuq pyawr-eu mae aer lawq. โอเค อ่าน หนึ่ง สอง สาม แล้วก็แปลด้วย Haeqgar tiqkawv lof-aer guilar ma aer lawq. Tiq nyiq smr laer gui ka ma aer lawq. Ghaqkawr nae maeqter gui ka ma aer lawq. Tiq nyiq smr. ซาตานกบฏต่อพระเจ้า หนึ่ง ความเย่อหยิ่งนำไปสู่ความตกต่ำและการทำลายล้างของมัน Nyiq, มันปรารถนาในตำแหน่งและสิทธิอำนาจของพระเจ้า Smr, การกบฏนำมาซึ่งการพิพากษา Naqba tiq aqjeq aermawf nga laer nar, aer lawq, huiqmawf mawrmawf-eu baqdanae, janrghae-eu baqdanae aer lawq, aqyawf yawgor tiv-anr mqtav ghaqkhaer car-awr jaceuq-eu armaf lafkhoer nae aqyuif geuf taq-awr jawr ngae tiqjawr, bala Miqyaer nae mirtsaq khoertav bi taeq ka lef mae aer lawq. Laftav tiv jawrgar nae awv dzaeq dzaeq-eu tiv-anr bijawr-ir-euq mae aer lawq. Nar nyiq jeq tiqjeq nar, aqyawf aqjeq mirnae ya Miqyaer nae bi taedov ngaq laer nar, aqyawf Miqyaer-euq baoq-anr baenae, Miqyaer-euq artiv baenae geufmawf-eu baqdanae, Miqyaer-euq baoq, Miqyaer-euq artiv baenae maerjuir juir-eu baqdanae, ya Miqyaer nae bi taeq ka-euq mae aer lawq. Nar smr jeq tiqjeq nar, aqyawf puiq-eu baqdanae, Miqyaer bae puiq-eu baqdanae, yarkhaq dar-eu jeq-anr yadaq-euq mae aer lawq. โอเค มารซาตานให้ความบาปเข้ามาในใจ แล้วก็ความบาปในหลายคนที่ตาม แล้วก็ความบาปอยู่ที่สวรรค์ไม่ได้ เพราะว่าพระเจ้าของเราบริสุทธิ์ Saqdaq maqmuiq-eu jeq noeq-awr maqmuiq jeq mr baqdanae iqbax anrlar mae aer lawq. Aqyawf lafkhoer teumirnae iqbax aertaq nar yawjawf yawlaf-iq iqbax pyeuf mae aer lawq. Teumirnae mq khoertav Miqyaer-euq jawrduq nar yawmuiq yawshawr mirnae iqbax Miqyaer-euq naeq-aer maqtafler nya-eu mirnae Miqyaer nae bideuv dzae mae aer lawq nae saqdaq. สุดท้าย ทูตสวรรค์มิเกลขึ้นมาแล้วก็สู้กับมารซาตาน แล้วก็ไล่ออกสวรรค์ แล้วก็มารซาตานกับทูตสวรรค์ลงมาอยู่ที่สวรรค์ต่อไม่ได้ Arsaq saqlar ngae aer lawq, mqtav ghaqkhaer Mirgeqlav laer kur ghaq guirdeuv, mqtav ghaqkhaer paw aqyuif ghaq turlar-awr nae, naef saqdaq Lucifer heughaq nae deuvcae cae-euq mae aer lawq. Nar aqyawf naef saqdaq taef maqngeur, aqyawf-euq maeqnan caw tae-eu mqtav ghaqkhaer yawqdeuq yawq aqyawf maeqnan caw tae-eu deuq khawfni deuv-awr nae, nar-aq Mirgeqlav-euq nae deuvbae-awr nae, heugar naef saqdaq-awr nae aqyawf-euq armaf deuq aqyawf paw pyawr-eu deuq mirtsaq khoertav paw bi tae ka lef-euq mae. แล้วก็เปลี่ยน ก่อนเป็นทูตสวรรค์ แต่ตอนนี้เป็นวิญญาณชั่ว เป็นวิญญาณชั่ว หลายคนคิดว่าผีเป็นคนที่เสียชีวิต คนเสียชีวิตแล้วก็อยู่ในโลกนี้ ไม่ใช่ เมื่อคนเสียชีวิตเขาจะไปที่สวรรค์หรือนรก ไม่อยู่ที่นี่ ที่ทรมานคนเป็นวิญญาณชั่ว เป็นทูตสวรรค์ที่ลงมากับมารซาตาน Teumirnae, ardanqbae ngae Lucifer ghaq mqtav khaer yawmuiq yawshawr ghaq pyeuf-eu nae aerkhawf ni aqyawf tiqnan Miqyaer bae puiq-awr Miqyaer bae nae muir ngae tiqjawr aerlawq, aqyawf Mirgeqlav nae deuv-awr nae deuv ghaq nae bi tae ka lef ngae, mirtsaq khoertav bi tae ka lef ngae tiqjawr, mqtav khaer yawmuiq khoer maqmuiq-eu pyeuf-ir nae naef saqdaq naef-eu yawsanr pyeuf-ir-aq aerlawq. Nar teumirnae aqdui ha mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu heu, yawsanr-anr dzoeqluf-eu naef, aqdui ha naef laer aer-eu teu aer ma, naef laer aer ma aerlawq. Teugar dzoeqluf-eu teu aqdui ha-anr lawq gha lar-eu teu, naq gha lar-eu teu, marlaw nar-aq, tsawrhaq shirdzeur nae aqdui ha-anr baenae lavheu lar-eu deuq maqngeur-a aerlawq. Gar aqdui ha-anr baenae lawq lar-eu, aqdui ha-anr baenae-euq lavcoeq lar-eu, aqdui ha-anr bae murjur jur lar-eu heudeuq nar, naef-eu saqdaq-eu saflar yawsanr maqmuiq-eu khoer pyeuf-a aerlawq. Aqdui ha-euq siqnya-eu tsawrhaq maqngeur nar, maqsiqnya-eu tsawrhaq mirtsaq khoertav tsawrhaq yaf siqsaq jir pi nar daef-aer nae shir-euq nar, aqdui ha-euq saflar gar maqjawr-a de aerlawq. Khoernar naef-eu saqdaq-eu saflar pyeuf-a. โอเค ไปต่อ นี่ Tov nar, heujeq gar maeqhu paw par ir ma siq aerlawq. แล้วก็หัวข้อใช่ไหม โอเค อ่านนี่ โอ้ อยากอ่านนี่ก่อนไหม ได้ค่ะ ขอโทษ แม่ลืม Haeqgar tiqkawv lof-aer par gui lar ma siq aerlawq. หัวข้อ hawr nae ardanqbae garkawv kawv ma-awr nae tiq nyiq smr oeq laer jav nga aerlawq. Tiq nyiq smr, ซาตานกบฏต่อพระเจ้า หนึ่ง อันนี้เหมือนอ่านแล้วค่ะแม่ ใช่ อ่านแล้ว ที่สุดท้าย ที่สุดท้ายใช่ไหมคะ อ๋อ ทำผิดเป็นหนึ่งในสาม พิมพ์ผิด หนึ่งก็ในสาม โอเคค่ะ Tiq gui par ma siq. หนึ่ง ความเย่อหยิ่งนำไปสู่ความตกต่ำ และการทำลายล้างของมัน Nyiq, มันปรารถนาในตำแหน่งและสิทธิอำนาจของพระเจ้า Smr, การกบฏนำมาซึ่งการพิพากษา สองในสามของทูตสวรรค์ได้ตกต่ำและล่มสลาย Uqshoe aer dzeur maq arlawq. Heu tiq nyiq smr maqgeu jeq nga nar tiq nar, naef saqdaq huiqmawf manrmawf-eu baqdanae aqyawf yawgor tiv jawr-awq ni yawawr tiv-anr bi tae ka lef-euq mae aerlawq. Aqjeq nga aernar, aqyawf Miqyaer pyeuf-eu gar nuikhanr maqshir ni, Miqyaer pyeuf mawf-eu mirnae parbi tae ka lef-euq mae aerlawq. Naqba smr aqjeq baqdanae bi tae ka lef nga aernar, aqyawf Miqyaer bae puiq-awr muir-eu baqdanae yarkhaq dar gar yadaq-euq mae aerlawq. Nar oeq jeq tiqjeq nar, heu mqtav khaer smr maf jawrgar nae nyiq maf tiq maf arlawq. Aqyawf nae murjur jur ya-awr nae aqyawf paw pyawr-eu deuq sheuq-awr nae oeka-euq mae mirtsaq khoertav arlawq. Haeq gar tiqkawv lof-aer gui lar ma, uqdzan kawv-awr bae arlawq. ซาตานเป็นศัตรูกับคนของพระเจ้า เราเป็นศัตรูของมารซาตาน มารซาตานอยากพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อเราจะไม่มีชีวิตบริบูรณ์ Aqdui ha nar, naef-eu saqdaq naeq-aer guirdeuv yadeuv-eu tsawrhaq jeq, naef-eu saqdaq-euq saqtuv-a jeq aqdui ha. Aqdui ha aqjox janr nae aqdui ha-euq daefzir deuvcawv paq nga, aqdui ha-euq daefzir lavcawv paq nga laer aqdui ha-anr bae nae gar mrluf-eu naef saqdaq arlawq. โอเค เปโตรเขียนบางสิ่งสำหรับมารซาตาน อ่านที่เปโตรเขียน Aqgar 1 Beqtuvluv yawhuiq 5 yawnyir 8 tiqkawv lof gui lar ma. Tiq nyiq smr, ท่านทั้งหลายจงสงบสติอารมณ์ และระแวดระวังให้ดีด้วยว่าศัตรูของท่านคือมารวนเวียนอยู่รอบๆ ดุจสิงโตคำราม เที่ยวเสาะหาคนที่มันจะกัดกินได้ แสวงหาหนทางที่จะล่อลวงชักจูงให้ทำบาป กล่าวหาโจมตี และทำให้ผู้เชื่อท้อแท้ใจ มันโจมตีความเชื่อ ความจริง และการเชื่อฟัง โอเค มารซาตานเป็นแบบสิงโต ไปมา ดู จะจับใคร แต่รู้ไหม สิงโตนี้ไม่มีฟัน ไม่มีฟัน มีเสียงเท่านั้น แล้วก็หลายครั้งเราได้ยินเสียง แล้วก็เรา แล้วก็กลัว แล้วก็ฟังทุกสิ่งทุกอย่าง แต่เพราะว่าเราเป็นลูกของพระเจ้า กัดเราไม่ได้ เสียงของมารซาตานหลายครั้งหลอกเรา วุ่นวายกับเรา แต่กัดเราไม่ได้ Naef saqdaq aqjox dur nga aernar, arlaq jaqshir lof-aer lawq, aqdui ha jawrgar bae jawq jawq-aer oe nae, laer-euq aqdui ha baenae-euq gurlar jeq-aer lawq, arlaq jaqshir naeq-eu arlaq jaqshir heu nar, tersar khav taef jeq aqdui ha gurguv nyani gharduq sheuq maqtsov-a jeq. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-euq zaq-anr baenae lawq, naeq arjeq arlaq jaqshir teu laer aqdui ha bae kawf saef-eu lof arnavni haq mae baf nga-aer nae gurlar khawfni, aqdui ha-anr bae maqkawf nya taef. Aqjeq mirnae aernar, aqdui ha Miqyaer-euq zaq mirnae aer lawq. มารซาตานบอกว่า ทำไมอยากอยู่ที่นี่ ทำไมเรียนพระคัมภีร์ เสียเวลา ดีกว่าไปทำงานช่วยครอบครัว Naef saqdaq heumawr aqdui ha baenae murjur jur lar, aqjanr janr jawr saq-aer nawr, Miqyaer-euq dawq aqjanr janr jawr saq-aer, meuq nar sanqbof aqjanr janr jawr saq-aer, ghofler nae nawqma nawqda cawba ler-awq lawr, ghofler nae gar mr-ir nae pyur pov-ir-awq lawr, aqcawq mirkhanq ir nae pyur ghawqmyani pov jav-ir-awq lawr laer nawq-anr baenae maeqshuir shuir lar, nawq-anr bae murjur jur lar jeq yawqnan navluf. มารซาตานอยากเห็นเราล้มเหลว มารซาตานไม่อยากให้เรามีสันติสุข แล้วก็ชีวิตบริบูรณ์ Naef saqdaq aqdui ha-euq daefzir lawr-eq, Miqyaer-anr naeq-aer maqbi tsoftsaf-awr nae Miqyaer-euq dawq jawr-awr nae Miqyaer-euq lafkhoer baeqler-eu ghaq maqbi pyeuf mawf-a jeq. Miqyaer-euq lafkhoer tiqjeq maqjanr pyeufnya-eu ghaq, tiqjeq maqmr pyeufnya, tiqjeq maqjaw pyeufnya-eu ghaq bigeuf mawf-a jeq. Nawr nawq-eu daefzir ghaq baq-awr nae tiqjeq laer maqgeuf nya-eu tsawrhaq pyeuf-ir ngae naef saqdaq laqkhaq caer-a de. แต่มารซาตาน ขอโทษ แต่พระเยซูคริสต์ พระเยซูคริสต์ให้เราฤทธิ์อำนาจสู้มัน แล้วก็ชนะได้ Aerkhawfni aerlawq, Sanqpaq Yeqsur aerlawq, aqdui ha-anr baenae baoq, Miqyaer aqdui ha-anr baenae baoq bifnaeq laf. Aqjeq baoq-aer ngeur nar, naef saqdaq-anr ghaqler-eu baoq aqdui ha yawqghaq navluf-anr dawv-anr naeqlaf-a de. เมื่อพระเยซูคริสต์เข้ามาในโลกนี้ แล้วก็ตายที่ไม้กางเขนเพื่อความบาปของเรา พระเยซูคริสต์ชนะมารซาตาน Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav oeka-awr nae, lafyaq khoertav kamq shir ngae tiqjawr, ghofdaef lar ngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq baoq aerlawq, aqdui ha-anr baenae yawqghaq navluf naef-eu saqdaq-anr bi ghaqler-eu baoq aqdui ha-anr baenae dawv-anr naeqlaf-a. โอ้ มารซาตานไม่ชอบพระเยซู แล้วก็คิดว่าดีที่สุดพระเยซูตาย แต่มันไม่ได้คิด นี่เป็นแพลนของพระเจ้า เพราะโลหิตของพระเยซูจะล้างความบาปของเรา Aerkhawfni aerlawq, naef saqdaq teu Sanqpaq Yeqsur lafyaq khoertav kamq shir-euq khoer laqkhaq caer-eu laer mae jeq. Aerkhawfni Miqyaer-euq arpyar-anr maqsiq keuv nya-eu mirnae, Sanqpaq Yeqsur lafyaq khoertav kamq shir-awr nae siq yadov le-euq, Sanqpaq Yeqsur-euq siq baqdanae aqdui ha-euq daefzir khawfni, aqdui ha saflar khawfni shawrlar maeq lawr. Nar teumirnae, naef saqdaq teu Miqyaer-euq arpyar maqsiq nya-eu mirnae, aqyawf nae Sanqpaq Yeqsur shir nar, aqyawf baeqler maqlaer noeq-aer-aq, aqsur nae baeqler-aq, Sanqpaq Yeqsur nae baeqler mae aerlawq. Nar teumirnae Sanqpaq Yeqsur har hageuf-eu yawqghaq navluf, Sanqpaq Yeqsur-euq baoq nae ghaqler-awr nae tsiqshawr, iqbax baenae tsiqshawr jir mae aerlawq. พระเยซูคริสต์ตายที่ไม้กางเขน ภายใน 3 วันฟื้นมา แล้วก็อยู่บนโลกนี้ แล้วก็มีบางสิ่งที่พระเยซูพูดให้เราที่เราต้องอ่านด้วยกัน Sanqpaq Yeqsur aerlawq, lafyaq khoertav bi tafsaef-eu smq nan smq mir nar-eu ghofdaef lar-awr nae, nar Sanqpaq Yeqsur nae ngaeq-eu dawq aqdui ha-anr baenae bisiq mawf nya jeq. Aqjeq laer aertaq yaf-euq nga, arsaq mrsaq saq ngae Sanqpaq Yeqsur aqdui ha-anr baenae aqjeq laer ngaeqtaq yaf-euq nga laer aqdui ha hawlar ma aerlawq. อ่านด้วยกัน แล้วก็แปลด้วย Haeq gar hawlar ma aerlawq. Uqdzan uqhaq kawr maeqter gui ma aerlawq. 1 2 3 ในฐานะคริสเตียนเรามีสิทธิอำนาจที่จะเอาชนะซาตาน พระเยซูจึงเสด็จเข้ามาใกล้แล้วตรัสกับเขาว่า สิทธิอำนาจทั้งสิ้นในสวรรค์ก็ดี ในแผ่นดินโลกก็ดี ทรงมอบไว้แก่เราแล้ว เหตุฉะนั้นท่านทั้งหลายจงออกไปสั่งสอนชนทุกชาติให้เป็นสาวก ให้รับบัพติศมาในพระนามแห่งพระบิดา พระบุตร และพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเยซูทรงครอบครองสิทธิอำนาจทั้งสิ้นในสวรรค์และบนแผ่นดินโลก พระองค์ทรงแบ่งปันและมอบสิทธิอำนาจของพระองค์ให้แก่ผู้ติดตาม Aqgar Maqtaeq yawhuiq 28, deuvyaq 18-anr nae 19 keuvni aerkeuv taq-euq arlawq. Sanqpaq Yeqsur aqyawf ghofdaef lar-awr nae aqyawf ghofdav ler-eu laer ghae ngae tiqjawr, nawmaf yawqghaq navluf arlawq, ngaq-euq baoq-anr ghoe-awr nae, mqtav-euq baoq-anr nae mirtsaq-euq baoq maqaer dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur aer-eu, nawmaf-anr baenae bifnaeq taq-euq ma. Teumirnae nawmaf ir-awr mirkhanq doeni ir-awr, tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf ngaq-anr janlarni nawmaf maeqnaeq ir-awq laer aernaeq mae. Aqjeq mirnae Miqyaer Sanqpaq Yeqsur tov-aer nga aernar, nawmaf-anr baenae baoq maeqnaeq ir-eu gharduq baoq bifnaeq jir taq ma laer. Teumirnae nawmaf ir-awr nae ngaq-euq garkawv yagaq ni ngaq-anr janlarni nawmaf maeqnaeq ir-awq laer khaer-euq dawq pyeuf mae lawq. โอ้ย พระเยซูบอกว่า อำนาจหมดเลยที่สวรรค์ และก็ในโลกนี้อยู่กับพระองค์ แล้วก็หลังจากเขาพูดนี้ เขาชนะมารซาตาน และจะให้เรา ที่อำนาจที่อยู่กับพระเยซูกำลังให้เรา Sanqpaq Yeqsur aer-eu lawq, mq khoertav jav-eu baoq dawqtawvluf maqaer, mirtsaq khoertav kharjav-eu baoq, uvlanr-eu baoq dawqtawvluf khoertav aqyawf lafkhoer jav-eu lof-aer, ngar khawfni nawmaf-anr baenae bifnaeq ma, nawmaf ir-awr nae maeqnaeq ir-awq laer aertaq mae. อ่านนี้ให้ไหม Aqgar tiqkawv lof guiqlanq ma tiq nyiq smr. การอธิษฐานคือวิธีที่เราใช้สิทธิอำนาจของเรา Aqjeq aermawf nga laer nar, guiqlanq shar-eu heu nar aerlawq, aqdui ha Miqyaer-euq baoq zmq-eu gharduq shar-eu pyeuf mae aerlawq. อ่านยกครับ Yaqkov yawhuiq 5 yawnyir 16 tiqkawv lof guiqma tiq nyiq smr. คำอธิษฐานของผู้ชอบธรรมนั้นมีพลังและมีประสิทธิภาพอย่างมาก Aermawf nar, yawtsaq yawdawr-eu tsawrhaq nae guiqlanq shar-eu khoer-aq baoq anr-a jeq aerlawq. โอเค พระเจ้าให้เรามีอำนาจ เมื่อเราอธิษฐาน พระเจ้าได้ยินคำอธิษฐานของเรา พระเจ้าโปรยทูตสวรรค์ที่จะช่วยที่เรากำลังอธิษฐานเกิดขึ้น Aqdui ha guiqlanq shar ngae, Miqyaer-euq baoq aqdui ha lafkhoer anr-a aerlawq. Nar teumirnae aqdui ha baoq zmq-eu, Miqyaer-euq baoq zmq laer ngae, aqdui ha Miqyaer-anr baenae guiqlanq shar-awr nae baoq khoer ya zmq dov ghae nga aerlawq. Tiqkawv lof guiqlanq ma aerlawq, deuv-anr jeq tiq nyiq smr laer aerlawq, tiq nyiq smr. การอธิษฐานไม่ใช่เป็นเพียงแค่การร้องขอ แต่คือการร่วมมือเป็นหุ้นส่วนกับพระเจ้า Nyiq, ร่วมมือต่อต้านความมืดฝ่ายวิญญาณ ผ่านทางการอธิษฐานในพระนามพระเยซู สาม เราอัญเชิญพระประสงค์และแผ่นดินของพระเจ้าให้เข้ามาขับเคลื่อนในสถานการณ์ต่างๆ ผ่านทางการอธิษฐาน Aermawf nar naqba tiq nar, guiqlanq shar-eu teu-aq, shar-eu taef-aer pyeuf-eu maqngeur-a jeq. Aerkhawfni Miqyaer naeq-aer tiqkawv lof-aer tsoftsaf-awr nae mr-eu jeq pyeuf-a jeq aerlawq. Nar nyiq jeq tiqjeq nar, aqdui ha guiqlanq shar-eu teu nar, maqmuiq-eu yawzanr-euq saflar naeq-aer deuvcae cae-eu gharduq pyeuf-a jeq aerlawq. Nar, smr jeq tiqjeq nar, guiqlanq shar-eu teu nar, Miqyaer-euq nuima shaq-eu jeq, Miqyaer-euq nuikhanr shir-eu jeq, aqdui ha-euq lafkhoer bi urle-awr nae aqdui ha-euq lafkhoer baoq yalarni gharduq gar mr-eu bimr-eu jeq pyeuf-a jeq. 1 Yorhaq yawhuiq 4 yawnyir 4 lafgar tiqkawv lof guiqlanq ma aerlawq. Tiq nyiq smr. ลูกเล็กๆ ทั้งหลายเอ๋ย ท่านเป็นฝ่ายพระเจ้า และได้ชนะเขาเหล่านั้นแล้ว เพราะว่าพระองค์ผู้ทรงสถิตอยู่ในท่านทั้งหลายนั้น ยิ่งใหญ่กว่าผู้ที่อยู่ในโลก สามสิ่งที่ซาตานหวาดกลัวและหลีกหนี โอเค พระเยซูที่อยู่ข้างในเรายิ่งใหญ่กว่าปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างที่เราจะเจอในโลกนี้ Sanqpaq Yeqsur aqdui ha-euq lafkhoer jawrluf-eu Sanqpaq Yeqsur heu nar lawq, garkawv aqdui ha yatanq puq-eu yawqjeq navluf-eu navmaqtser huiqdzaeq dzaeq-eu Sanqpaq Yeqsur pyeuf-a dzae lawq. แต่ว่าเราจะชนะมารซาตาน แล้วก็ไม่ให้มารซาตานมีสิทธิ์ในชีวิตของเรา เราต้องเข้าใจมารซาตานไม่ชอบอะไรบ้าง Aqdui ha naef-eu Saqdaq-anr ghaqler mawf-eu ghaq pyeuf nar, aqdui ha yasiq nya-eu jeq, naef-eu Saqdaq aqgeu jeq-anr maqza ler nga laer maeqter aqdui ha yasiq nya-eu jeq de. ที่มารซาตานไม่ชอบมากที่สุด คนคริสเตียนที่รู้อธิษฐานยังไง แล้วก็มีความเชื่อ มารซาตานกลัวคนคริสเตียนที่มั่นใจพระเจ้าอยู่ข้างในเขา แล้วก็รู้อธิษฐานยังไง Naef Saqdaq aqjeq baenae maqza ler-a, aqjeq baenae guv-a laer aernar lawq, Kalizaq Miqyaer-anr jan-awr, Miqyaer lafkhoer guiqlanq shar-eu sarjax yif-eu tsawrhaq-anr baenae, naef Saqdaq maqza ler-awr nae naef Saqdaq guv-a jeq de. ที่มารซาตานที่มีอิทธิพลกับมารซาตาน เมื่อเราอธิษฐานในพระนามของพระเยซู มันทำอะไรไม่ได้ มันกลัวพระนามของพระเยซูคริสต์ มันต้องหนีไป เมื่อเราอธิษฐานในพระนามพระเยซู Aqdui ha aerlawq Kalizaq deuq guiqlanq shar ngae, Sanqpaq Yeqsur-euq Kali tsawrmyanr ghoe-awr nae laer aer ngae tiqjawr, naef-eu Saqdaq teu Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr baenae guv-a de. Nar teumirnae aqdui ha guiqlanq shar ngae, maqmuiq-eu saflar maqmuiq-eu jeq aqgeu jeq garkawv tafler nae shar ngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur Kali ghoe-awr tsawrmyanr-euq ghoe-awr nae yataeq yashar aerlawq. แต่สุดท้ายที่มันไม่ชอบเป็นพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ เมื่อเราใช้พระโลหิตของพระเยซูคริสต์ มันทำอะไรไม่ได้ มันหนีไป Arsaq saq-eu jeq aqjeq baenae guv nga aernar, Sanqpaq Yeqsur-euq siq-anr baenae guv-a jeq naef Saqdaq. Teumirnae aqdui ha guiqlanq shar ngae maqaer, Sanqpaq Yeqsur-euq baoq, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr, Sanqpaq Yeqsur-euq siq-anr nae tsiqshawr laer aqdui ha aer ngae tiqjawr, naef Saqdaq guv-awr nae aqkawr kawr ma-aer caevdov ghae mae jeq maqbaeq lar jeq aqdui ha baenae. แม่กำลังดูภาพนี้ แล้วก็นี่เป็นพระหัตถ์ของพระเยซูเมื่อได้ที่ไม้กางเขน แล้วก็พระโลหิตของพระเยซูกำลังไหลไป พระโลหิตของพระเยซูบริสุทธิ์ พระเยซูไม่ได้ทำอะไรผิด แต่จะบิดความบาปของเรา แต่ดู เราเห็นไหลไป แล้วก็ที่มารซาตานพยายามมัดไว้ ไม่มีผลต่อไป Aqdui ha gar arbar gar haw ngae tiqjawr lawq, aqlaf heu laf-anr bae hawsher Sanqpaq Yeqsur aqlaf-aer lawq, smr saeq nae bi taf tsov ngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur-euq siq shawr jaev ni ghae-eu siq, iqbax maqanr-eu siq, yoer ka le ngae tiqjawr, aqdui ha aqjeq mawrlar nya smrcav, naef-eu Saqdaq nae paftawf taq-euq smrcav, maqmuiq-eu yawsanr nae, maqmuiq-eu saflar nae, maqmuiq-eu jeq nae paftawf taq-euq, aqdui ha-anr paftawf taq-euq smrcav khoer, Sanqpaq Yeqsur-euq siq jav ka-ir ngae tiqjawr, peu laer cawqcaev ghae mae-aer lawq. Naef-eu baoq-awr nae aqdui ha baeqler-awr nae, naef-eu Saqdaq nae maqpar bi yabi baeqlar mae aqdui ha-euq daefzir lafkhoer-aer lawq. วันอาทิตย์นี้ เมื่อเราเดินบริเวณ ทุกคนจะแบ่งกัน แล้วก็จะไปหลายที่ แต่จะเดินที่กำแพง เรากำลังบอกว่า เราล้างกำแพงของเยริโคนุมกับพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ เรากำลังประกาศให้มันบอกว่า ให้มารซาตานรู้ มาวุ่นวายที่นี่ไม่ได้ นี่เป็นดินของพระเจ้า Gar jawrnan nan keuvlar lar ghae heu ngae nan-ar lawq, aqdui ha armur armur laer bir nae, tiqgar maqdoe maqdoe guiqlanq sar sar can ma-ar lawq. Nar teumirnae, yarkmr doe maeq-aer, irkanr doe maeq-aer, aqdui ha jawqlawq jawrlawr sar sar can ngae, aqdui ha aqlaf cawqdov-awr nae, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq baoq nae, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq siq nae, maqmuiq-eu saflar, maqmuiq-eu yawjawf yawlaf heugar lar anr taq-awr gar keuq lar taq-awr jawr-eu deuq-anr taedzae ma, Sanqpaq Yeqsur siq nae tsiqshawr ma laer aqdui ha guiqlanq sar sar-aer can can-aer, Sanqpaq Yeqsur-euq siq nae tsiqshawr nae, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr nae taedov-ir ma laer aer nya-ar lawq aqma. เราจะนมัสการ แล้วก็เดินด้วยกัน แล้วก็ไปรอบๆ ทุกๆ ดึก แล้วก็อธิษฐาน ดึกนี้ คริสตจักรนี้เป็นของพระเจ้า วิญญาณชั่วอยู่ที่นี่ไม่ได้ เราล้างกับพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ แล้วก็ไล่ออก จะไม่มีสิทธิ์ทรมานคนที่นี่ต่อไป Aqgar car-awr jaceuq ghaq nar, tiqkawv lof car-awr jaceuq ghaq nae can can-anr guiqlanq sar sar-aer, maqmuiq-eu saflar maqmuiq-eu yawjawf yawlaf anrlar taq khoer, taedzae ma jaer lawq. Yawqghaq navluf nuima tiqsiq taef-aer gm-awr nae, maqmuiq-eu jeq anrlar taq-eu keuqlar taq-eu, heu jawrduq paercanr heu canr heu Miqyaer-euq paercanr Miqyaer-euq jawrduq pyeuf-eu mirnae, ngaq Miqyaer-euq yaq jawrduq pyeuf-eu mirnae, nawmaf taqjawr-eu gar taqkeuq lar-eu gar maqmuiq-eu jeq naeq-aer saqdaq irdov-awq laer aqdui ha tiqkawv lof-aer gm-awr nae, car-awr jaceuq-awr nae guiqlanq sar lafkhoer, maqmuiq-eu saflar khoerdeuq taedzae ma jaer lawq. เราจะขอพระเจ้าใส่ทูตสวรรค์ที่ประตูของเรา ใส่ทูตสวรรค์ที่ทุกมุม ที่จะเฝ้าครอบครัว ยายดอกขนมที่นี่ Maqmuiq-eu saflar maqmuiq-eu yawjawf yawlaeq taedzae-awr nae, maqmuiq-eu yawsanr taedzae-awr nae, Miqyaer-anr baenae sar ngae tiqjawr-aer lawq. Miqyaer-awr laer, nawq-euq yawshaef nawq-euq mqtav ghaqkhaer heugar ngamaf-euq yaerdawq khawqnymr-euq paercanr heu canr baenae lof nawq-euq mqtav ghaqkhaer bi oe ka-awr nae, ngamaf-anr baenae bi lof pir naeqlaf, ngamaf-anr baenae yawdoer jeq maqmuiq-eu jeq, saflar maqmuiq-eu saflar teudeuq maqbi lavgha larni maqbi toeqciv lar nyani, nawr lof nawq-euq mqtav ghaqkhaer bi lof pir naeqlaf le naeqlaf laer aqdui ha tiqkawv lof tanqsar ma jaer lawq. เราอยู่ที่นี่ 25 ปีแล้ว แล้วก็เราอธิษฐานทุกปี แต่ก่อนเมื่อแม่มีบ้านข้างใน แม่เดินบริเวณตลอด แล้วก็บอกว่านี่จะเป็นที่ที่หลายคนจะมารักษาใจ นี่จะเป็นที่ที่ปลอดภัยเพื่อคนมาที่นี่ แล้วก็เรามีแขกหลายครั้งมาบอกว่าไม่ อธิบายไม่ได้ เมื่อเข้ามาที่นี่อยากร้องไห้ แต่รู้สึกว่าพระเจ้าอยู่ที่นี่ Yaerdawq khawqnymr gar heu baelaf-euq 25 khof byanlar maqjae lawq. Nar teumirnae yawqkhof navluf aqma aqyawf guiqlanq doe doe-aer, yaerdawq khawqnymr doe doe-aer cancan-euq guiqlanq sar-ir jae lawq. Nar teumirnae aqyawf aqma aqyawf ba lafnyir maqjawr dov-ir ngae, heugar jawr ngae-awq, yawqnan nav-eu aerghaq tiqnan lavnav har dan ngae maqngeur nar, maqdan ngae laer maqngeur taf nar, yawqjawr nav cancan-aer guiqlanq sar caw noeq ma jae lawq. Miqyaer-euq baoq nae heugar bi mrlanr naeqlaf, maqmuiq-eu saflar maqmuiq-eu yawsanr bidov-ir naeqlaf laer, aqyawf cancan-aer guiqlanq sar-ir jae lawq. Nar teumirnae paercanr canr nar Miqyaer-euq paercanr Miqyaer-euq jawrduq pyeuf-eu mirnae, Miqyaer nae guiqlanq bif-eu jawrduq pyeuf-eu mirnae, aqcawq lafnyir paw jawr deuq tiqdeuq nav lar-anr ngae tiqjawr, jawrduq paercanr baenae lar-anr ngae tiqjawr, myavbir dovle nya laer, maqaer dov nya nya laer aqjeq mirnae laer aer-a jae lawq. Aqjeq mirnae nar, heugar lar-anr ngae tiqjawr, tmqjawv ni ghae-eu nuima sarlaev ni ghae lar-awr nae, maqaer nya paq-aer tov-aer Miqyaer tiqjeq toeqciv naeqlaf nya laer, Miqyaer-euq jawrduq pyeuf nga laer siqlar nya laer aqyawf baenae aerlar jae lawq. เจ้าหน้าที่อยากสอนทุกคน เราสู้กับมารซาตานยังไง แล้วก็เพื่อคุณจะรู้อนาคต ทำเพื่อบ้านตัวเองด้วย Teumirnae, gar jawrnan nan nar, เจ้าหน้าที่ deuq nawmaf-anr baenae aer caw naeqlaf mae jae lawq. Aqjox jox ya janr, aqjox jox ya ghae-a laer aer lawq. Nar teumirnae heulof janr-eu heu nar lawq, heugar taev janr maqngeur lawq. Aqsawr paeq Jarlif jawryaq deuq jawrjir-awr nae, yawfjir bawlar ngae khawfni, nawr jawrduq paercanr yawshuif yawqgar yawqjawr-awq ni nawr danqbae-awr nae, guiqlanq ya sar khoer aqjeq sar nga nar, maqmuiq-eu jeq yawsanr jawr nar, Miqyaer baenae sar-awr nae Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr nae ya tae dov-a jeq. Nawq-euq yawfjir javlar ngae khawfni nawr tov ya janr-a jeq. รู้ไหม ทุกครั้งแม่อยู่ที่โรงแรม หรืออยู่ที่โรงพยาบาล เมื่อแม่อยู่อีกหนึ่งที่ เมื่อแม่เข้าไป แม่บอกว่า ล้างห้องนี้กับพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นในห้องนี้ก่อนฉันมา แต่จะไม่มีผลตอนนี้ นี้พระเยซูจะอยู่กับฉัน วิญญาณชั่วต้องไป แม่ทำทุกที่ เมื่อแม่ไปที่ใหม่จะหลับ Aqma aqyawf nar-ar lawq, yawqgar yawq paercanr yawqcanr yawq yawshuif gar ir ngae tiqjawr โรงพยาบาล maqaer, hawgawr daqnoq โรงพัก maqaer maqngeur nar yawqgar yawq ir ngae paercanr yawshuif yawqcanr yawq aqyawf nae maqir haw gar ir ngae tiqjawr aqma le-anr nar-ar lawq, aqyawf guiqlanq sar-ir jeq lawq, doe doe haw haw-aer, or Miqyaer-awr laer, nawq Sanqpaq Yeqsur Kali-euq baoq nae, maqngeur nar Sanqpaq Yeqsur-euq siq nae heugar maqmuiq-eu baoq maqmuiq-eu saflar uvlanr luf nar, nawr nawq-euq siqnae tsiqshawr-awq Sanqpaq Yeqsur-or laer, nawq-euq siqnae tsiqshawr naeqlaf laer, nawq-euq tsawrmyanr nae taedov ma, Sanqpaq Yeqsur laer, maeqter guiqlanq shar-aer jeq-aer lawq aqyawf. ทุกเช้าแม่เดินออกไปแล้วก็อธิษฐาน แล้วก็แม่บอกว่า เด็กของยายดอกขนุน 62 คน นักศึกษาของยายดอกขนุน 29 คน ล้างกับพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ แล้วก็บอกว่ามันขโมยเยอะแล้ว แต่ตอนนี้อยู่ที่ยายดอกขนุน เราไม่อยากให้ขโมยอีก เขาจะมีชีวิตบริบูรณ์ที่พระเจ้าสัญญาไว้ Yawshawr navluf-aer ghaq arlawq, aqyawf aqma aqyawf gar lar ngae arlawq, or Miqyaer-awr laer, zaq yaerdawq khawqnymr-euq zaq sanqbof jawryaq deuq 62 ghaq heudeuq-anr baenae, Jarlif jawryaq 20 ghoeq ghaq heudeuq baenae, Sanqpaq Miqyaer-awr laer nawr uvkaq uvlanr naeqlaf laer, maqmuiq-eu baoq maqmuiq-eu yawsanr nae tiq ghaq nar gheuvgeuf-awr nae, gheuvgeuf khoeq-awr nae, jawrlaw nar khawfni, nawq-eu baoq nae taedov ma, nawq-eu baoq nae taedzae ma laer, deuq ngamaf-euq zaqdeuq-anr baenae, ngaq-euq zaqdeuq baenae tiqjeq taqjanr lar laer, tiqjeq baoq nae taqghaq lar laer aqyawf yawshawr navluf gharduq guiqlanq sharcaw nuf ma jeq lawq. โอเค แม่ตื่นเต้นสำหรับวันอาทิตย์นี้ เพราะว่ารู้สึกว่าเป็นเวลาสำคัญในครอบครัว คนที่อยู่ในความกลัวนานแล้ว เราจะไล่ความกลัวออก คนที่ไม่สบายใจตลอด รู้ มารซาตานทรมาน เราจะร่วมดูแลนี้ เพื่อคุณจะได้รับทุกสิ่งที่พระเจ้าอยากทำ Aqma hawrjeq aqgar keuvlar jawrnan nan heugar tov janr lar ghae mirnae laqkhaq caer mir-a jeq lawq. Aqjeq mirnae nar, heugar zaqdeuq maeq-aer, Jarlif dzaw zaqdeuq maeq-aer gar oe taq-eu jawr deuq tiqdeuq nav guv-eu lafkhoer jawrluf tiqdeuq nav maqyuf kavler ni, maqmuiq-eu yawsanr nae bi lavgha luf-eu lafkhoer jawrluf nar khawfni, Yeqsur Kali-euq baoq-anr ghoe-awr nae, Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr-anr ghoe-awr nae taedov ni gharduq, baeqler-eu tsawrhaq pyeufnya ni gharduq, aqma laqkhaq caer nya jeq heu yajanr-eu mirnae, heu garkawv-anr mq yajanr laer ghae mirnae aer lawq. แม่ชอบภาพนี้ เราจะขึ้นมาเป็นนักสู้เพื่อพระเจ้า แล้วก็ร่วมสู้ แล้วก็อธิษฐาน เมื่อเราอธิษฐาน เราปล่อยทูตสวรรค์ คำอธิษฐานในพระนามพระเยซู เมื่อเราอธิษฐานใช้พระโลหิตของพระเยซูคริสต์ ทูตสวรรค์จะไปสู้กับวิญญาณชั่ว แล้วก็ช่วยเราสงบสบายใจ คำอธิษฐานของเรามีผล เมื่อเรามีความเชื่อ Gar jawrnan nan pyeuflar-eu laer ghae-eu guiqlanq shar-eu heukawv-anr noeqkeuv ngae tiqjawr aqma zaler-awr nae laqkhaq caer nya jeq. Aqjeq mirnae aernar, aqdui ha turlar-awr nae, Miqyaer-euq zaqdeuq turlar-awr nae, cafgaq-eu jeq pyeuf-a jeq naef saqdaq-eu lafkhoer jeq maeqshi lawr. Ngar Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-awr nae, Sanqpaq Yeqsur-euq baoq nae turlar-awr nae, nawq-eu bae nae deuvghaq ma, nawq-eu bae baeqler ma laer Sanqpaq Yeqsur-euq baoq nae, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr nae maqmuiq-eu jeq yawsanr dawqtawvluf taedzae ma laer aqdui ha mr-eu shar-eu jeq pyeuf-a jeq aer lawq nar. Teumirnae, gar jawr-eu tiqdeuq nav guv-eu maqaer, tiqdeuq nav nuima maqsar-eu, nuinoeq maqsar-eu, nuinoeq maqshawr-eu purlaf jawrluf nar khawfni aer lawq. Heugar jawrnan nan heu lafkhoer aqdui ha guiqlanq shar-awr nae taedzae taebyov ma jeq lawq. ฉันอยากให้ทุกคนบอกเพื่อนนะ ฉันไม่เป็นขี้แพ้ ฉันเป็นนักสู้เพื่อพระเจ้า Gar yawqha-euq gardzer jawr-eu tsawrhaq baenae, cawqdeuq bae aernaeq mawfnya jeq aer lawq. Ngar heujeq คนแพ้ ghaq maqbaeqler-eu tsawrhaq maqngeur, ngar baeqler-eu tsawrhaq pyeuf-eu laer aernaeq jeq aer lawq. Aernaeq ma-awr. โอเค เราจะอธิษฐาน ทุกคนเตรียมใจอธิษฐาน เราจะอธิษฐาน พระเจ้าจะเตรียมใจของเรา เราจะมั่นใจขึ้นที่พระเจ้าได้ยินคำอธิษฐานของเรา คำอธิษฐานของเรามีผล Aqma aqnymr cif guiqlanq sharmawf mir-a jeq aer lawq. Teumirnae aqdui ha yawqghaq navluf nuima bi laeqhmq mawf nya jeq Miqyaer baenae tanqshar-eu gharduq aer lawq. Aqdui ha guiqlanq shar-eu naef-eu saqdaq baenae ghaqler-eu baoq, naef-eu saqdaq Miqyaer-euq baoq nae bi ghaqler-eu jeq pyeuf-a jeq aer lawq. ให้ทีมนมัสการกลับไปที่เวที เราจะร้องเพลง อีกหนึ่งเพลงเมื่ออธิษฐานเสร็จ โอเค ทุกคนยืนขึ้นนะคะ Yawqghaq navluf tur-ar lawq nar, car-eu jaceuq-eu deuq-aer lawq, laftav le dav-awr nae aqnymr aqma guiqlanq shar ngae tiqjawr, dawqcar tiqbymr bi car mawf nya jer-aer lawq. โอเค ทุกคนเตรียมใจ Yawqghaq navluf nuima lavsav-awr nae nuima laeqhmq de-aer lawq, aqcir cuni tsofngaer ni Miqyaer-euq lafkhoer-aer lawq. โอเค ทุกคนเตรียมใจ เราจะอธิษฐาน เมื่อแม่อธิษฐานเสร็จ เราจะร้องเพลงอีกหนึ่งเพลง แล้วก็เราจะเสร็จ เราอยากขอบคุณทุกคนที่ร่วมกับเราวันนี้ที่เรียนสำหรับเราจะชนะมารซาตานยังไง แล้วก็อยากหนุนใจอธิษฐานเพื่อบ้านตัวเองในพระนามของพระเยซูคริสต์ Aqnymr ciq aqma guiqlanq huiqma jer lawq. Yawqghaq navluf nuima tiqsiq taef taf-awr nae, aqjox janr nae naef-eu saqdaq-anr baenae baeqler nya-eu baoq, aqjox janr nae naef-eu saqdaq maqya ler-eu jeq heu aqdui ha ghaq khavlar-awr nae baeqler nya paq nga laer, yaw-aer jasawr ngae tiqjawr yawqghaq navluf aerdawq gaqler-awr nae narhaq geuf-awr nae jawrnaeq laf-euq mir-aer guiqlanq huiqma jer lawq. Nar teumirnae nymr nar yawqghaq navluf nuima laeqhmq-awr nae nuima lavsav-awr nae, Miqyaer-euq baoq aqdui ha lafkhoer javle-awr nae naef-eu saqdaq maqmuiq-eu jeq yawjawf yawlaf dawqtawvluf-anr murjur jurlar jeq-anr ghaqler nyani gharduq guiqlanq shar ma jer lawq.